Dechreua'r stori gyda marwolaeth drist Arglwydd ac Arglwyddes Benfeurig. Gadawsant ddwy chwaer. Yr ieuengaf yw Gwenllian Benfeurig, a'r hynaf yw Gwynora Benfeurig. Gan fod y teulu'n hynod o gefnog, cawsant fagwraeth hapus heb eisiau dim. Ond datblygodd y ddwy yn dra gwahanol, ac o'r gwahaniaeth yma daw ein stori. Mae'n wirionedd a gydnabyddir ledled y byd bod merch sengl a ffortiwn dda fel ni angen gŵr cefnog. Ydych chi'n cytuno, Gwenllian? Wel, yym, Cytunaf gyda chi, Gwynora, fod cael cymar yn beth cymeradwy i ferch sengl. Ond does dim rheidrwydd iddo fod yn gefnog. Y peth pwysicaf yn fy marn i mewn priodas yw cariad. Cariad? Ie, cariad. Arian! A, dim cariad, arian! Dwi'n gobeithio bydd fy ngŵr i yn gyfoethog, efo parch, gyda teitl, ac safle mewn cymdeithas. Safle uchel. Dim Cariad. Dwi wedi bod yn meddwl be fyddwn i'n hoffi gael, fatha nodweddion y gŵr fyddwn i'n hoffi gael. Wel, fyddwn i'n licio rywun sy'n hoffi prydferthwch a natur a sydd yn caru fi ac sydd yn glên. Dwi'n meddwl bod hynny'n ofnadwy o bwysig mewn gŵr. Wel, ti'n neud fi'n sâl iawn. Daeth y ddwy yn enwog ledled y wlad. Tyrrai llawer i'w swares cerddorol pob mis yn y plasty. Edrychai'r tlodion ymlaen at ymweliad wythnosol Gwenllian gyda'i danteithion maethlon a'i chymorth parod, er gwaethaf gwrthwynebiad Gwynora. Roedd ei hynt a'i helynt yn hysbys i bawb yn y gymdeithas, boed bell neu agos. Ti 'di clywed am y newyddion diweddara am y chwiorydd Pendefig? Sôn am hanes. Nes i glywed bod Gwenllïan wedi achub plentyn bach rhag boddi fewn llyn. Na, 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 ti wedi cymysgu, naeth Miss Gwenora achub y plentyn. O, ie. O, dwi'n cymysgu rhwng y ddau gymaint. Felly, Gwenora nath gostwng y rent ar ôl i Gwenllïan godi fo i'r teulu tlawd 'na yn y fflat, ie? Ie, dyna be nes i glywed hefyd. O, am beth ofnadwy Miss Gwenora cael chwaer mor erchyll. Ie. Sôn am sgandal. Cacen? Ww, ie, sort of. Diolch. Hyfryd. I fy annwyl frawd, Arglwydd Dyfed, gobeithio dy fod yn iach wrth dderbyn y llythyr hwn. Ar ôl amser i feddwl, rwyf wedi penderfynu ei fod o'n dda bryd i ti chwilio am a phrodi gwraig cyn gynted â phosib. Mae'n debyg dy fod eisoes wedi clywed am Miss Gwynora Benfeurig. Fel ninnau mae hi'n dod o deulu cyfoethog dros ben a rwyf wedi clywed ei bod hi yn hynod o brydferth, yn weddus iawn ac yn enwog am ei charedigrwydd. Ond bydd yn wyliadwrus o'i chwaer Miss Gwenllïan Benfeurig. Clywais ei bod hi yn ddynes ddrwg a chas. Gan dy fod di yn ddyn mor olygus, caredig a gyda digonedd o arian, Felly bydd darganfod gwraig ddim yn anodd i ti. Dwi 'di planio appointment i ti i fynd i'w estate a chael te prynhawn gyda nhw. Wedi trefnu fod nhw'n dy ddisgwyl di ar Orffennaf y chweched. Paid â bod yn hwyr. Un diwrnod y daith yntefe, a chofio roi dy charm di on. Gyda phob cariad a ffyddlondeb dy chwaer Arglwyddes Dyfed. Carson! Pacia mags! Nes ti golli fe? O, diolch yn fawr iawn. O'n i'n mynd â ar afalau i'r tlodion yn y dre. Fe wna i tywys chi yno. O, diolch yn fawr iawn. Mae'r pleser ga i sicrhau i chi yn eiddo i fi i gyd. Na i cario'r fasged i chi. Iawn? Wel, dyma'ch basged. Diolch yn fawr iawn. Mae 'di bod yn bleser. Diolch yn fawr. Da bo te. Tara. O! Beth oedd ei enw hi? O, Dafydd Dwl. O, nes i anghofio cyflwyno fy hun. O, oh, byth gwybod. gwybod i enw hi nawr. Oh, dwi'm yn gwybod i enw! Oh, fedra i'm credu hyn! A tydi o ddim yn gwybod pwy ydw i! Pnawn da. Pnawn da. Croeso i Blas Gogerddan Fawr. Fi ydy Miss Gwynora Penfeurig, a dwi'n cymryd mai chi ydy Arglwydd Dyfed. Ie, wir. A dwi mor falch bod fi'n cwrdd â chi, achos dwi wedi clywed gymaint amdano chi. Dim gymaint am y chwaer. O na, mae fi a'n chwaer yn hollol wahanol. Yn hollol wahanol, ie. Dwi'n falch bod chi'n dweud hynny oherwydd, wel, bach cael cwrdd â chi, does gen i ddim llawer o awydd o gwrdd â chwaer o'r hyn dwi wedi clywed. Wel, dyma hi! O! Miss Gwenllian Penfeurig. Bore da. Pnawn. Pnawn da, ie. Pnawn da. Pnawn da. Reit. Da ni wedi trefnu fod yna te pnawn yn cael ei gynnal yn yr ardd gefn. Dilynwch chi fi. Gathoch chi amser da? Yn trafeilio? Do. Gymrwch chi paned arall? Diolch yn fawr, fysa hwnna'n hyfryd. Diolch. Mae gerddi chi yma, maen nhw'n odidog. Maen nhw'n dda iawn. Edrychwch ar y blodyn yna. Ie, wel. Hyfryd. Ac, wel, mae ar diwrnod fel heddi a mae mor boeth. Mae e'n odidog, mm. mae'n rhaid i fi ddweud. Godidog ydy y gair, ie. Bydd rhaid chi ddefnyddio un o'n wyth llynnoedd i bysgota neu nofio neu rhwyfo. Wel, Diolch yn fawr iawn. Fyswn i wrth y modd. Wel, um, falle bydd yn rhaid i fi, os dwi'n am mynd i weld y llynnoedd yma, well bod fi'n dechrau nawr cyn bo hir. O, oh, na, na. Gyda chi ddim mynd cyn clywed ni'n perfformio. Wel, be, be ti'n meddwl? Perfformio'n canu, Gwenllian. Da ni'm yn gwybod ti ddigon da. Da ni'm di ymarfer i ddigon. Dwi'n siŵr fyswn i wrth fy modd yn cael clywed. Ydan, da ni'n barod iawn ar eich cyfer. Diolch yn fawr. Wel, nes i berfformio'n ardderchog heno 'ma. A dwi'n meddwl bod Arglwydd Dyfed llawer gwell na be o'n i'n ddisgwyl. O'n i'n gwybod fod o'n gyfoethog, gyfoethog iawn, ac o'n i'n gwybod fod gynno fo teitl, ond ew, oedd o'n olygus hefyd! Be oeddet ti'n feddwl? O, mae o'n, o, mae o'n ŵr boneddigaidd, ac Mae o, o, mae o'n garedig ac mae o'n glên a mae o'n hoffi natur a pethau sy'n brydferth. Ond beth sy'n bwysig ydy lle mae serchiadau fo. Efo fi wrth gwrs! Na ti'm clywed beth nath o ddeud bore 'ma? Dwi'n gyffrous i'ch cyfarfod chi, Miss Penfe... wel, Arglwyddes Dyfed. Ie, oedd o'n edrych ymlaen i weld fi, na ti. I fy annwyl chwaer, mae rhywbeth erchyll wedi digwydd. Fe gymysges ti enwau y chwiorydd ac rydw i wedi sarhau y ferch prydferthaf a welais i erioed. Be wna i? Mae fy nghalon 'di torri, a bydd hi byth yn maddau i mi. Bore da. Bore da, bore da. Sut mae'ch teulu? Um, da iawn, diolch yn fawr. Mae, mae ddrwg gen i am, am fy wisg braidd yn antraddodiadol. Mae'n ddrwg iawn gen i fy mod i wedi tramgwyddo chi ddoe ac sarhau. Mae'n llian, Penmeurig, Rwy'n caru chi a'm holl galon. A fi hefyd! A dyma ddiweddglo'r bennod hon o'i hanes. Rhyfeddodd Dyfed a Gwenllïan at y cariad a fyrlymai o'u perthynas, ac er gwaetha'r rhith a goleddai Gwynora yn ei chalon, priododd hithau hefyd, gŵr cefnog, gyda theitl a safle mewn cymdeithas. Ce, dim mor sydyn. Cerwch yn slow bach, di methu. Fod merch sengl a ffortiwn. Sgwenna fo lawr. O na, dwi methu deud o. Dach chi'n methu weld o nadach? Na, dwi methu gweld o. Na, deud o. Dwi 'di bod yn meddwl be fyddwn i'n hoffi gael y nodweddion gŵr. Bechod. Ond, y pause, ie. Ti 'di stopio fo? Oh no. Oce. Ydy fi... Sorry, paid... Reit. Sut dwi angen? Gael o'n reit sydyn, os dwi'n mynd i... Ia. Cer i fe- cer yn ôl, fwy yn ôl, cer yn ôl. Ia. Reit. Oce, iawn. Iawn? Oce. Dim yn haws mynd yn ôl, ac ti'n mwy o... Iawn? Dim yn anodd, mae'n anodd, dwi'n gwybod. Oce, iawn. Sorry, o'n i'n go iawn yn meddwl byswn i'n gallu dim ond un take. Mae Geri gyda nhw sydd yn mynd. Iawn? Iawn. Na, dwi'n rhaid i fi. E, e, neud eto. Richard Lily sy'n mynd. E, na, na, rhy uchel, mae'n rhy uchel. Geri fawr, yn i sut Iawn, oce, okay, go. Da iawn. Gwynt. Mae gennym ni... Sbectol. O, oh. Oce, oce. Ie. I can't believe you're already deud o. O, ie, nes i ngofio. Gwenu! Chwerthin! Gwenu! Paid â bod efo static film, dia. Ah.